Tu koj bešea te garave tut telal ko pokriv e Najbareskoro, so odmorinea tut teli senka taro Semokno, koj ikerela sa. Vaker leske, e Gospodareske: Tu koj sian mo than e garajbaskoro, mli tvrdina, mo Devel, ki kaste nadinava man. Soske ov ka oslobodinel tut tari stapica e lovdžijaskiri, tari čuma so mangela te uništinel tut. Ka arakhel tut ple pakhencar, ka garave tut telal oleskere pakha. Oleskoro čačipa tano štiti hem arakhela tut. Nae te dara tari erakjakiri dar, nitu tari strelka so letinela divea, ni tari čuma so garavela pe čojrale taro karanluko, ni tari zaraza so uništinela, pusto kerela palo ručko. Hem neka peren 1000 uza tute, 10.000 dži ki tli desnica, ama uza tute nane te avel paše. Samo so ka dikhe te jajkhaja, veke ka dikhe i plata e grešnikongiri. Soske o Gospodari tano tlo than, kote so garavea tut. Izbiringjan e Najbare, kote ka beše te arakhel tut. Nae te arakhel tut bilačhipe, i nevolja nae te avel paše dži ko tlo šatori. Soske ka zapovedinel ple angelenge te arakhel tut ko sa tle drumja. Ka ingaren tut ko vasta, za da te na sopnine tut ko bar. Te prea ka gazine lavi hem otrovno sap. Ka gazine len e tikne lave hem e sape. Ka izbavinav le soske mangela man, ka arakhav le soske pendžarela mo anav. Ka vikinel man, a me ka šunav le. Olea ka ovav ki nevolja. Ka spasinav le, hem ka proslavinav le. Ka čajlarav le bute divencar, ka sikavav leske mo spasenie.